Gore u Ljubljani dok trajao je bum festival, bacila je ruke oko moga vrata i rekla hej hej, zar nismo dobar par, hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Evo, dragi čitatelji, lijep pozdrav, pozivam vas da i dalje pratite mene i moje nastupe, jer evo, ja kad god nastupam, ja nastupam za svoj grad, za Koprivnicu, za vas, da vas bolje zabavim i naravno čitajte e-pozdravinu.